Tomon herai kethepik pen ajok Bithilangso arat kesung kephonang. Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi alam ke nonpu anta jut un-e. Lam ke aputhak kachingvai along AAGS amepho kepale dundedet ajok chingvai pon longledet. Tomon thepi kevang ahut kesung kepho ahemtun along MAC Pabitra Rongpi kahumri dam. Isi abirta arju-ik tha, Miss Karbi Anglong, kalang, Miss Karbi Anglong aningkanvang asonsi pening apharman ta audition padoponpo. Kazi Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society ahin pen kachepatirpi pon Miss Karbi Anglong audition non kevangji Jangmipo niphai 19 arni lo. Adim lake Kans Resort, Diphu. Kachepatedun longji aphan arta kethak pon lake Miss Karbi Anglong aphan ningkan 15 lapen ningkan 25 an. Ajon keding nangji jonghi ave ta feet 5. Kacharli angdeng lake matric un nangji. Lasonsi Kids Karbi Anglong aphan ke arta ningkan 5 pen 15 an. Ajon keding kethi keplak pon ave. Labangso audition kecheng ponji lake adap porphai 10 pen. Klardak kachiniji aphan 6026253154 along prapjin pen humri-ik non. Tangte Miss Karbi Anglong apharman audition pidun-ik ra kethek apun chepaklangdun non. Monit atum kedo ahem jongsi ave pulo tangte arni arve chingtang nangsi pangting pathang nangkokpo. Lasonsi Jangmi niphai 16 ajo porphai 11 ra chitim apor malom Nilip constituency keparlo Bithilangso ahavar along tomon herai lapen arve kethepik pen ajok ongdung kedo ahem merehing pen chinglok biri bithung kenahokdun. Non amat alanglitum hem kachekimji ajakong avedetlo. Lasi Nilip a-MAC Pabitra Rongpi lapen Team Karbi Anglong kejabang Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chinglok kethe keding atum nerap vek tha pusi kesung kephovek arat atum pen kachiningri pon patu. Diphu pen Edwinson Hanse nangkepale abirta, Malong News. Alamthe do ma? Abang ke local MAC Sir Pabitra Rongpi lapen Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri ke lapu henlo. Tove hem tomon kethe vanglo, japlaplo, lasi hem dothai ave, ahem ta lahenlo. Dothai ave lasi kerap chai aphansi chiningrilo. Nangli hem along komat ma lo kedo? Hem asor lapen neli methai ni. Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya inter district border along adui ahoi alam ke nonpu anta kejutjedet ajok Jangmi niphai 17 arni lethot ta Jirikindeng pen kilometer 5 sose Muthadi pu Karbi arong along Meghalaya chomang atum bang 200 sose arat atum nangchetopaksi hadak kedo Karbi atum aphan aphong aphong kapasiksak ponlo. Meghalaya chomang atum puthot vangthupaksi Muthadi arong along kedo Karbi arat atum aphan katengkhengji aphan kabor-ipon. Pinpur dam me methang Karbi atum methang alongri along kedo anta lapu-an kedo kesung pulo tangte konatsi kedo damji lang puta adui ahoi along kedo kesungdet arat atum pen ningjepon rinti. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum nonpu anta ingsamri ason pen lasi kopi apotsi arat atum kesung kepho ahut ta kedodun joi mate kangsamrilo puta penang an arat atum pen karjupon pado. Phelangpi pen Bidya Sing Teron nangkepale abirta, Malong News. Neli ahin pen non ladak Muthade arong abaha, non la boundary border abaha kethanji neli ning hang kepu helo. Aphrang phrang ladak Tibin, Muthade a Borkangbura Terang himi Hori Sing Terang pu hala kereng lang ahut chomang atum, chomang la Moyem achomang pen dak Muthade Karbi atum chingrumpet si hadak arnisi arni nelitum mot border chephlaklo. Lasi nat nat a Borkangbura bate Choto Kangbura atum pen ta chingrumpet si hadak arjap phrong si nelitum border chephlak pemelo. An hadak a border nelitum kachephlak ke haladak medical sub center aber la. Haladak Petua pu aphang do, hala helo. An halaso arni Borkangbura abang nat nat aphan nangthandun peme si nangphlakdun pemelo. An halaso arni pen non chomang atum nangkerla thulo dak Muthade arong angbong a. Non la ladak Teron hem aharlong, Yotai aharlong along ansi Meghalaya a MDC Lone a police atum ne vang. An la-an abang ke nelitum ta kroi thekthe. Ahok. La-an abang ke nelitum ta ining yangje nangkoklo, ining sudung nangkoklo, la-an ke nelitum ta pi thekthe. Hala aphrang kachiphlak adim pen non ladak an ke kilometer 1 dolang. An la-an ke nelitum ta kroi thekthelo. An jakong pen seta, bate ivi pen seta chesongdunpo pusi nelitum ta mathalo. Lapu-an chotlo neli nangtum kethe keding atum aphan kapachini bate kaparju alamthe ke. To, pini ladak nelitum Muthade Bi arong along pini arni sitame kedamtang April tarik 15 arni Chomang atum methang arong Muthade Bi arong along nanglutsi nelitum kachu-e kachutiki lahai thengpi thengphrang arphek kachutiki an tame nelitum ahormu nangphang-o pitikanglo, arphek ta na nangkei pi-etlo, lasi puthot labangso alam ke nelitum Jirikindeng a raikom saikhi atum aphan tame nelitum pachinilo, lapen alangtum sitame dak adim aklong an vangsi nanghumri pen puthot pini arni sitame kopi kamatha pen lone alangtum abang ke non Chomang atum bang 102 amuluk vang pen itum arong aphan kopine kapasiksak nopak kachevan lapusonsi nelitum aphan nangkether do. Lapen nelitum sitame kaphere pen ajok dak Jirikindeng araikom saikhi police atum aphan birta pi pen alangtum sitame vanglo. Lapen lahei lahei chingkilo sitame alangtum abang ke Meghalaya police abang nangkelut, labang ke nelitum dak Karbi Anglong nangkelut abang ke nelitum manghu memelo, atheke dak kosonsi nangkelut longpo ma alangtum. Atheke ladak ke Meghalaya kali, dak ke Muthade Bi. Lake Muthade, lake 9 Amreng constituency arlo si nelitum ke puridunlang nelitum. Lasi non lahai kadokave Meghalaya police atum kevang lapen Meghalaya monit atum kevang pu gari humni humthom pu Meghalaya pen kevang ta do lapen dak Tibokhet arong pen alangtum bang 102 lapuson amuluk kevang pen itum aphan nangkether nangkehap do. Lasi non Karbi Anglong kethe keding, Karbi Anglong kachari lahai kadokave kethe keding EM, CEM atum, MAC atum kedo-an sitame non nelitum arong aphan mate nelitum Karbi Anglong aphan nelitum lapuson kedamtang ke nelitum methang adet, methang longri lo, methang havar lo pu pen ajoksi nelitum ke vote sitame pidun. Sitame non Chomang atum ke vote ta pidunde, alangtum kopima kenangji an tame Karbi Anglong pen kipitang an amar sitame alangtum ke dengdedet. Lasi non alangtum sitame vote pidunde pen sitame alangtum lapu-an kacheparoka. Tangte non nelitum aphan sitame Karbi Anglong arleng kethe kachari, Karbi Anglong kachari atum aphan sitame neli ahin pen mate nelitum Muthade arat pen kachiningri kangtung abang ke non ladak nelitum arong aphan sitame nangjinso tha, atheke nelitum ke than nohok ta dam athai avelo, methang dak pen jongsi Chomang atum nangarphlunglo pulote nelitum ke akaprek adet kedamji, akaprek ahavar kedamji puta nelitum ke thekthelo. Nelitum ke mo kopine pulo tangte nelitum ke keduk kedam lapen keduk kethak adim ta avelo, methang longri, methang ahavar. Kedamtang Jangmipo niphai 13 arni KSA amephu Dorsing Terang lapen All Assam Gorkha Student Union Amri Chinthong Regional Committee amephu Nobin Chetri atum angbong call recording kachingki angbong Nobin Chetri abang akele alam kaningje parpik lapen kether kehapon anparta me kangthok kapinrem aputhak Umlaper Rengsibon Aklam along Chinthong Rong Asar Amei lapen Chinthong Youth Development Committee, KSA lapen United Khasi People Organization atum pen kachingki kachingvaiji aphan lapen lam kapangsamji aphan chesik ponlo. Alam ke abang thedung ajok kachepangsamji along alam ke kachetorko atum vangvedet. Ahok habe pinpo atum aphan kangsai ponji angdengsi lam pelelo. Labangso aputhak Karbi customary law aron ateng pensi ingsai ponpo pusi Chinthong Rong Asar Amei, KSA, CYDC, UKPO atum chingki pen kangsai pameji aphan chesik pon. Bonsitame halapu Nobin Chetri lapen alangjirpo atum kachingki kachingvaidi adim along an nangpaledet pen ajok kachingki kachingvai pon longledetlo. Lasonsi ongdung arat atum Nobin Chetri aphan Gorkha Student Union arpu pen pasun nangpo pusi ningje pon rinti. Chinthong pen Longki Bey nangkepali abirta, Malong News. Pini jasemet pet pen Rengsibon Aklam along nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak Chinthong Youth Development Committee, CYDC, anparta Khasi People Gorkha Student Union, Amri Chinthong Regional Party, Nobin Chetri, alangli pen Walpuna lo pen si chethanlo, amatsi nang anak kata ketok seng abangke, kedamtang arni, Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Tawang city area along kengkeng kevang Durgamala, lapen Sonaphi, Hati, Lai, Kom, Kom, Oh, lamchak chipi ganglo, laso ahut penang an social media lapen news channel along sitame klangdak pen rat atum theklonglo laso. Non penang aningkan abangke dak Chinthong constituency, Upper Chinthong lapen Rengsi Bon Aklam along abangke, Durgamala lapen ke la Karbi Thong Nokbe. Labangso Thong Nokbe akumlin latum hini pen cherap chom pen Rengsi Bon Aklam arlo biji pu labangso alam ke klangrok aphuthak. Neli ahin pen adim abang chok chelang, Rengsi Bon Aklam lake isi jutang aklam lapen ke dak ke khela jula avai kang phenak angbong amat chokche pu neli ahin pen kam khedunlo. Labangso kam khedun pen neliphan alanglitum jume juno alamthe nangkether kehap lason dokoklo. Neliphan athepi nangpu alamthe lahenlo, Karbi atum kejoklu, Karbi akhei ke thekthe, la nang ke Khasi chomang akeng re arum, apini arum kedo pensi nang netum aphan jakong rang harang ite vangnon ningve mat, ko-ansi nang kethek ma kere ma tovar theklok te nangpran nang armut daji pu-an ta neliphan nangpulo. Laso aphuthak si neli sitame Karbi arat do-an abang ke laso aphuthak abang chesong rap pen nangji pusi kedo aphan ta choningri lapen isi neli kamatha dam ateng pen pulotangte, isi Thong Nokbe pulotangte netum Karbi akhei nokbe penang apotsi dak ke Karbi solangdo kur pho arat do-an aphan sitame neli ahin pen lamthe pachini abang lapulo. Lake ilitum akumlin le som ponji pusitame, cheng chong muri pongsi arke pen lam lun tomo porom pithi choklim pensi ilitum eke som ta kenangji. Lasi laso aphuthak abang ilitum krojun thekdetji ma nanglitum aron atang ke-or atum pusi neli pini media thengno. Arni dak Rengsi Bon Aklam along. Lasi nanglitum birta kapachetak atum, lason son ahut nangchetong the abang ke neli ahin pen nangtum kardom pajirlo. Lasi tarik 13, laso alamthe kachelong aphuthak abang ke pini tarik 17 arni chingsai nangpulo. Lasi netum dak penang an armu chingrumlo. Lasi netum ta matha mathalo je la Thong Nokbe akumlin pulotangte ilitum Karbi akhei anokbe alam penaklo. Lasi pulotangte lahei alam kachingki kachingvai abang ke mane isi ilitum Karbi atum ta akethe akeding man pen kedo atum do lalo. Lasi halaso kesom ahut abang ke mo alangli Terang Sangho kethansi atengsi chetonte masi chebohong pesai pesai mane chingchek pesai pesai dokoklo. Labangsi labangso alam aphuthak abang ke non itum Karbi customary law tane Habe Pinpo ahin pensi nangpangsai nang pusi pini abang ke netum dak mane kachingvai tane padodedetlo. Lasi labangso aphuthak abang ke nelitum un-an lapen rat atum aphan ta nelitum, neli Karbi Rong, dak Chinthong Karbi Rong Asar amei phu lapen KSA lapen bang SYDC lapen ladak Tebok Teroi Khasi akhei, mane asongjapo atum ta dolo, lasi chingki chingvaisi pini abang labangso meeting abang amei kachingvai padodedetpo. Lasi netum la chingrumpet pen Habe Pinpo aphan chehangsi nangtum alongsi puthot labangso alam vanji pusi, van pensi bisar nangpo pusi, mane pini abang ke netum chingvai avedet si platform lo. Tangte nanglitum ko-an arni pensi la kopilo ahok? Labangso kangsai arni abang ke nelitum hala nangkapangsaiji atum aphan ta chingki chingvai do nangkok lang. Lasi alanglitum nangkangsaiji atum ata komantu ma arni kehorji, halaso arnisi do nangkokpo. Lapen laso aphrang abang nelitum la rat atum aphan netum khobor birta ta netum pachetakpo. Tangte ladak nanglitum ladak Durga Mala amurti kebi ponpo along nanglitum labangso lason chedondun dum? La birap chom abang chedondelo lake. Lake chedon thekthelo. Athe aron si ave labang ke. Lasi laso ako labangso athong nokbe, mane kesom ke pu ninghang pen komane mistri atum nangtoilok echok akam kali ke la. Aron ajir pensi ilitum klem nangkokji. Ne thong nokbe, mulo tangte lake itum asongjapo thong nokbe ja, mane vaisong, lapen thong nokbe hala vaisong mane akumlin ke-e ta lapu mistri atum aphan toi ma pi am chok lapu kali ke. Bang aniyom ahat mane aron ajir pensi bang klem ponsi, e nangji. Lapu ajat asis la, lason ajat iklo. Lapen arko kodaksi bi ma sitame ladak Tebok Terai arongso, arong asor do. Alangtum nangkachingvai abang kenangsot lo. Lapu ajar le he. Kodak adim aklong si besi meji ma. Lapen koson koson aron si. Ki paralok prai Pun Khasi kibadon hani ha border, hani ha sensitive zone. So, i ki Khasi bare singthup blak bakla, keba ong kini ki dikhar i, keba Yubeng, Yusuk ya i, i bare singthup si i, kini ki sorkar badon hani, ki bat ki social organization kibadon hani, i yo iklam haning, te yo pan chai kani ka jing yaklam i, te bare singthup si baro, i hap songsuk, songsain hi, hakani ka jaka, tangkate. Nilip MAC constituency keparlopon Propar Chokihola lapen Panjan along tomon thepik kevang ahut ahem arit kenahok atum along Nilip a-MAC Pobitro Rongpi kahumri dam. Jangmi niphai 16 ajo porphai 11 ra chitim apor malom tomon thepik kevang plut pen ajok thoi inglong kedo arat Propar Chokihola, Propar Panjan malom penang hem pen chenglok thengpi thengphrang lapen chainong tame thinang. Thengpi kebap pen chenglok kove kenahok, rubber chabari kenahok, thengpi kebap pen kepangreng achainong kithi kesung kipu hangjo hanghai anpin. Kopai kemepik ajok monit apran abangke kedam abang avelang. Lahai birta endunsi MAC Pobitro Rongpi Jangmi niphai 17 kesung kipu atum along an humri damlo. Hem rit kenahok binong atum aphan Nilip a-MAC ahin pen kecho kejunji aphan piponpo lapen relief camp ta semarponsi kenangsot ahormu an piponpo pusi ningjepon. Sonsi laso tomon thepi kevang ahut kadokave don 900 an hem rit kenahok aphai longponlo. Suangbong pen don 30 ahemtun atum ke ahem arit kave atum binong pusi pangthekponlonglo. Chokihola pen Ramesh Teron nangkepali abirta, Malong News. Tove porphai 11 ra minute 10 along malam lo. Tomon charting mate cyclone kevang pen ajok ilitum dak Nilip homosti, Wilson Kro SGB area, lapen dak Bitor Kalini SGB area, lapen Panjan SGB area. Kadokave don 900 sose hemtun ahem asarnung Punjab lo, lapen penang an ahem abang nelitum theklong, non nangtum ta theklong, lahai hem setame avepinlo, lasi lake natural calamities lake majok ta khang un-e, natural disaster. Lasi menmen tove lason kevang pen ajok penang an ahemtun ke avepinlo, lasi pini tove neli birta long, kelong pen CM sir, Honorable CM sir aphan neli labangso birta piphitlo, lapen alangli tongsekot pen DC lapen Civil SDO atum aphan pingkhatsi alangtum disaster management pen pini bang nerkep a-team nangtoisi pini pa-survey lo. Lasi pini ilitum kadokave survey et pen itum hisap kelong ateng ke bang don 900 sose an dolo. Lasi alangtum aphan non kadokave list hai ta nelitum kori bomlo lapen disaster management a-team pen setame alangtum ke list kori bomlo. Lasi alangtum aphan puthot rehabilitation aphan alangtum aphan nelitum disaster management through hai pen nelitum angsong pathaipo. Lasi ningduk meme, ke non kedamtang Ruini aphrang Koilamati along ta lasonlo, lapen ladet pen Tarapung along ta lasonlo, si non tove setame lason itum theklonglo, lasi itum penang an rat atum kesung phonanglo. Lasi prapjin pen alangtum puthot government pen compensation kelongji aphansi nelitum klem ponbomlo, lapen pini het setame neli Honorable CM sir aphan ta pachinilo, lapen Honorable itum MLA lo, Deputy Speaker Assam Assembly, alangli aphan setame pachinilo. Non mala ahem arit kave binong atum aphan ke koson lo? Non ilitum theklonglo, don 900 angbong prai don 30 bak do, alangtum hem avepin aphan itum theklonglo, lasi alangtum aphan immediate relief camp piji aphansi nelitum chingvailo lapen non Civil SDO atum alangtum kadokave relief camp aphan kenangji ason an alangtum vanbomlo. Si non longni bak adim nelitum relief camp selam nangkokpo. Lasi lapen anparta alangtum penap penapdik angbong tongsekot pen alangtum non amat ilitum tarpaulin setame kipiji aphansi ilitum chingvai ponlo, lapen ladet pen puthot alangtum hem puthot chikimji aphan lapen alangtum government pen kelong nangji ason an setame ilitum penap pen itum document se hai itum pangrumpo lapen angsong setame ilitum pachinipo. Kaiketa kenang-ik sora birta kelang-ik longverji aphan Malong News 24x7 a YouTube channel subscribe iktha lapen bell icon ta ber-iktha. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.